Итиктабыллар радио нестечлер. Алтынния улата сага каландарынын алты сыйып болар. Котой айы ие үмитнен эгарде болун. Билеген алтынний 10 күнүттен 13 күнүгө кайда каллан болар мен сыйыппет. Буйга кыгын сагаланар, букемге улуу деп дурго болар. Сир тоңор кар чарас. Сүйө котону көр кийер, көлдөргө мухандан болтагын, уна тыкылдырга сонор булда сагаланар. Алтынния 14 күнеттен бу бир мебелдер таңра бокроп кине динатор. Бу бокроп күнеттен саскы Николун гылды валаты мен сүйбек күнеде 200 сүйбек конук тура бар. Не бу 200 сүйбек конугу турур, үндө устун боп сорук турар. Аны кемедеттен белемне ал этенге турур. Не бу алтынний 14 күнеттен сагалан жолого котугу муста мораттан байгалтан аяран буяран айын абытнан барар. Не билеген беге бу алтынний 10 күнеттен 13 күнө кайда калган болорун билсебит. Окудук. Жокуска коракка. Сарсын температура түнүн 5 күнү 0 градус болар. 10-та пятницага 6-та 2 градус тымны болар. Улан кары ок. Намга температура хасын түнүн 10 түнүн 1 градус тымны болар. 10-та пятницага 7 градус тымны 1 градус тымны болар. Кыра кырагыр. Покровскайга температура ми хасын түнүн 6 күнү 0 градус болар. Пятница 7-те 10 түнүн 1 градус тымны болар. Сөңгүтө күннөр. Маяга бурунгу чөрөп чыга, илинеңерге. Сарсын температура түнү 7 градус тымны, күнү 1 градус тымны болар. Пятница 8 градус тымны, 2 градус тымны болар. Уну кыра кардах. Ытык көлгө томпого температура асын түнү 7 градус тымны, күнү 0 градус болар. Ото пятница 8 градус, 12 градус тымны болар. Эми кыра кардах. Аммага температура хасын түнүн 6 градус тымны 1 градус тымны болар, ынтып пятницага 8 градус тымны күнүн 3 градус тымны болар, онна кыра кардах. Уусмаяга температура хасын түнүн 8 градус тымны күнүн 0 градус болар, ынтып пятницага 8 градус тымны күнүн 1 градус тымны болар, кыра кыраха кардах. Не билүүгөр улустар бүтүгөр, билүүгө. Үйе білігенір бауыны сұнтарға. Температура қасын түнін 5 градус тымны күнін 0 градус болар. Ота пәдінсі 6 градус тымны 2 градус тымны болар. Әме қырақ қыраға қардақ. Мивнеге оны ленскейге. Сасын температура түнін 6 градус тымны күнін 0 градус болар. Пәдінсі 7 градус тымны 2 градус тымны болар. Оны әме қыраға қардақ болар. Өрөхмөгө температура хасын түнүн 6 градус тымны күнүн 1 градус тымны болар. Ото пятницага 6 градус тымны күнүн 0 градус болар. Улахан кара ок. Алдаңы унун эрингириге температура хасын түнүн 10 градус тымны күнүн 5 градус тымны болар. Ото пятницага 11 градус тымны 5 градус тымны болар. Эми улахан кара ок болар. Кебеги унун жигенге температура хасын түнүн 6 градус тымны күнүн 2 градус тымны болар. Ото пятницага 7 градус тымны унун күнүн 3 градус тымны болар. Эми экрага кардак болар. Горнайга температура хасын түнүн 7 градус тымны күнүн 2 градус тымны болар. Пятница 8 градус тымны унун 3 градус тымны болар. Кыраха кардак болар. Жаңы эн улустар бүтүгөр. Батагайга температура хасын түнүн 13 градус тымны күнүн 4 градус тымны. Пятница 14 градус тымны 7 градус тымны. Унун эми кыраха кардак. Батагай алытыга температура хасын түнүн 12-14 градус тымны болар. Пятница 17-те 18 градус тымны болар. Кар ок. Верхоянскайга температура хасын түнүн 11-10 күнүн 3 градус тымны. Пятница 13-16 градус тымны. Эми улахан кар ок. Ужаңы температура хасын түнүн 12 градус тымны күнүн 6 градус тымны. Пятница 11-18 градус тымны. Кыра кардах. Калыма керен устар бетер. Үйха калыма температура түнүн 13 күнүн 6 градус тымны. Пятница 13-17 градус тымны. Кар ок болар. Орта калымага температура хасын түнүн 11-5 градус тымны, пятница 12-14 градус тымны болар. Кары ок күнүнө тураллар. Алагайга температура хасын түнүн 11 күнүн 6 градус тымны, пятница 11-3 градус тымны, кары ок күнүнө тураллар. Аллара калымага температура хасын түнүн 6 градус тымны күнүн 3 градус тымны болар. Ото пятницага 7 градус тымны, 1 градус тымны болар. Эми улахан кары ок күнүнө тураллар. Аллайыхага температура хасын түнүн 12 агыз градус тымны, пятница 12-18 градус тымны болар. Кыра кыраха кардак болар. Эймекөңө температура хасын түнүн 10 агыз 6 градус тымны болар. Ото пятницага 16-6 градус тымны болар. Кар ок күндөр тураллар. Муамага температура хасын түнүн 11-6 градус тымны болар.
Ота пятницага 13 градустымны болар. Эми кар ого күндө тураллар. Ал абыйга температурасын түнүн 11 агыс градустымны, пятницага 11 агыс градустымны кар ого күндө тураллар. Ана бирге температурасын түнүн Hette günün 5 gradısımını, pädinse 14-12 gradısımını kırakardak bolar. Öyle önce, temperatura hasın tüyünün 6 gradısımını, günün 2 gradısımını olur, pädinse 11-17 gradısımını tiyetimini yer. Tüyün onu kırakardak bolar. Tiksige, temperatura hasın tüyünün 5 günün 1 gradısımını, pädinse 12-6 gradısımını kırakardak bolar. Nesevi kudu Respublika ödüne barıtınan Сыйы тымнен ер, ота тымнерді кәмек әлі бачаңылы. Онытын нағын ұлған қар бар дені пәпі бұрысы қырағыры қардар балыр, ұлған қалын қар түйерсілі көсті бәтті. Онытын де білген ұрқы да кәмінер бітігер білген дағаны қайда күнде ұл бұтын білсері бұл бұлақ бұтына ұл күді құлы бұры. Самый тымные жибы кемеден тынчы 906 наслаха сүрбе 100 гранский тие тымные жибы дебет. Онтон самый сылые жибы кемеден тынчы 906 наслаха бу кемге жокуске курака 100 гранский тие сылые жибы дебет. Онтон бұлырын батчаларға температура жокуске курака түйіне нағыз градыстымны бет. Онтон түйінің 12 градыстымны бет, күнігін ағыз градыстымны бет. Онын тегіне тақа білген сылағыз күрдік. Онатон күмет ухана кылганыр угуду 10 час 16 минута бола, оны сайын етігіне тақ 9 час 11 минутынан кылгата. Оны де күмет өрестілер бітеме сағаланын әрелдер, негенден құлабыры бұ неделіға, че бұ середі шеппер пәдінсе күнін хачу өй хоқындар тұралылар, оны де әддеттен серінен серіқтәғ әмкедін чугас тұтаға жаңынды ұрақ пакка арттықына етенге туыр оққуыд. Онаты күмет бұ саңа ғид туалан туал бұта, онаты білеген Ergeren erer olata 6-nji üstümeğe kiydi bit olata 6-nji 6 günütten 6-nji 19 günüge dala üstümeğe bolar. Аны же бу кии ордук кыгырымта крадатылтылуй бап болар. Ордук жактар аймак ый толутун эттеринен каанырынан билелер. Бу кемге кии утуй бап болар. Ордук эл жон күстөрү уктары кийрер. Бу кемге ордук суапар жонго куттуллар эл бак сагыл таксыр анын селене хаджинден сүбеди бит. Уна бу кемге гырыты кийрер. Бу күндөргө эл бактык сагынга сынжакка уна хамыккан ада ден сүбедилер. Онатын беге бұ ұрыққы ғыларға тәңнен көрелі болақына бұсыл 1915 сылғы қайдаға рәсілдің сөпті бәр. Оны алтыннеге ол 1915 сылақы меманлық күннер жылар бұ білігіне күмбетгер ұрығымына сөпті бәрлер оқыды. Құлы бұры түйінін 5 градыстымны, күнігін 1 градыстымны болы әжібі бет. Оның бұла бұ күннер кәсе. Бу 15 кадылы беха эми манды куддук күннөр жыллар туруктар. Анын чүрүбе чыгылаал улган тымны огонун очолорго мелахна кар дагы табай бит. Кар хук тем болар. Онтан же билеген 15 конуктаатын бигылан көрөр бип болак бутна. Онна бу хары ылан көрөр бип болак бутна же бу хар түйү бит кадыр жон серге барыта сергир кайда быйылгы жыл бу болгону төхө карда ата деген айталар. Оны қолыбыры білгендері болғаны білген беге қар бұт деп оғандығы бітір республика өтіден ұлан көндіққа. Самай қалың қар білген алданы бар, оқылды алданы түсіп бітір атты, бейін санты батырда қар сұтыр. Оннан ол кәндеттен арыйда қалың қар ден бұт оққа кәбейге 17 санты батырда қар бар. Онна әжігенгі 13 санты батырда қар бар, алағайге 12 санты батырда қар бар. Онна че 1 сантиметр өлеңі бар, онна кебейге тетті мұхетті антиметр ден, онна ты бұл кейін ұлыстар бұтығар 15, 10, өті көлгі алтта, чөріпчі алтта, ана бірге 13, че күрді өтенді қардар балыр. Онын республика өтінен барытын Аллаха тұн біреген ұлғанын қар түйелік, онын тұн біреген 15 қанықта ауытын көйді құдан істерін. Онын біреген 15 қанықтыға қайдақ болар, кейін ұлыстар бұтығар. Білген тымнығы қолабыра көніскөтті өлті сылы ер. Негінен ұлқан тымны 0 градус, 1 градус лас күрдік болар. Етендік температура беға бұ субота алы тұруғы, 12-15 кілді субота пидің күрдік беғі бұқыропы таңырата болар. Манталы қыстық бұқының ағылан бар еқті, оның қалы кейін ұлыстарға ұлқан тымнығы хуақ тенеті қанады, түйінгі 4-5 градус, тымны күніге болан 0-1-2 градус тымны олан қырақ ардақ болар. Онтолық тымны еті дейін 10-19 жылатта тымны еғі, оның тыманна арида қалың қар
арден сүйбе сүйбе бичигла бидете хүйгөнөндө сүйүнөлөр экемде ул деди эредиги болор болот оде түнгө даттырдын халыгын тымны суук бары хогун чыра градус болор онто күнүскүтө болганы 2 градус тымны болор онун тымны хогун карда хог онун кинуустарга харча бу сүйбе сүйбе бидеги келен түнсөп билибил улустарга болган деген температура мен Лас турар, колобра билиген күнескөт түр. Лас температура турар, онны где бу пятнице хуотла алды тругу, гонан бу неделе лас тен атты кыгып, билю энгру лустар гон улхан тымны хуотта, хар өтіне тэхэ кракаралан түхэр, ол канамар улхан кар хуох, улхан кар уан ағас 19 шығыларга күтілдер, жаманталы хар түхэн бар юа бу, үсті оқуны густаты кеті билю лустар гон, онны күнескөте үсті өт 200 градус тымны, түйінгіте 10 градус тымны болар улхан тымны хуох. Кебе айжган лустаргар болар, Тебе температура мне будет неделя еще идти к тру, суббота отдала, и те тут подгодло, бокрок подгодло, он там ларит данный джек, не скупит, у него там не ембарар, он начал он сет, то он остики, а рида там не ембарик. Антон Элиохмедиги болганы билген температура семирде күнүскөттүгөр сылас турат, түнгүтө тиярыйдан 4-5 градус тымны гүддүк. Онну киндерге коюк аңылдыр сүйбө чыгылалы ме күнүскөттө сылыйен түнгө тытымныйен 4-5 градус тымны болсо онун же Элиохмедиги согуру согуру ускүддүк коюк тымны ек мана микрохардах. Верхоянский болганы билген ме түнгүттө күнүскөттө 5 градус тым түнгүтө онча онун алганы тымны элек жарай бу келер. Он ағыз 19 шығыларға мек үскетінің яны. Халымы қарды оғынна көнірі қалылан тұрар. Өмі көндігі болы тұмны бітәйін балайды болы. Түйін өттігір болығаны те 10-тақсы градус бол бұты. Онтың күн үскеті 7-тағыз градус тұмны бол бұты. Оның олған қар суық. Онтың олық күскетімні ереде 19 сүйлбе шығыларға. Сүлкеттен барытынан да нұқ болсы бұтыла. Абы мома халымы юха қалымалы ұстарын көнді құптіне білгені мелқаны тымныйы ху, отын бары оғы 10 градус, оны түтігінте ме 5 градус көтті, оны ұлған қар түспекке тұрар, оның че сүкістек тымныйы өттен, оныңа сүйлбереді жығыларға көлейік, оны қары хуық. Ана бір өлен ұстарғар болдағына температура түн тымныйы бітіне балайдар атта, ол кінан бары білген арай дәйті қар көлені ме сылыен ретті, күн күніс көтті, нөл күн түнгіте 5 болсу, оны толық тымныйы етеден че 14-15 жығылаттан тымны егона ми харб кемче тексиге болан эметин ни колобары бидиген буне деле салас турухук пятница суббота адылы краты кардыр оны температура ми 0-2 түйтикадынан туру оны улган тымны суу улган тымны уэтте онаңыз чонан эсилу көдінен баратанла көдек бұнача улган тымны ебі семи сүйтбекен еттен калихик оны кейін дал устар бір улган хар бұл суок онын баллағаны бұлрыңы тәңнер балаға бұлрын емес сүйтбекен еттен биде хар бұт төспет улган хар бұт оны күнескөтті бұстақ-бұстақ түйе-түйе барар қадыр бөтендік тәреті. Онын температура рұққы сылыр кеден әді қадеме сымнағыз алтынек әлі дейін әтеқі сөп. Урый, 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 түм сүйіні түріттәтші, тәрехіні лұқтотчу, даланына ғойдық, дарқаны лұқтоқ, еңсилеқ саналақ, үргей таланнақ, санныгар саргылақ, түйігер төлкілеқ, тоғыз қолбоғыннақ, құрсын сүректеқ, қомпору қотойы, беттек көрін, мичиггін, дом. Чеген болын, чөл болын, анығыз кефирге көрсе, қыдылы, тұз қол.